واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن 4 منكم، فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا. واللذان يأتيانها منكم فآذوهما، فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما، إن الله كان توابا رحيما. As for those of your women who are guilty of lewdness, call to witness 4 of you against them. And if they testify to the truth of the allegation, then confine them to the houses until death take them, or until Allah appoint for them a way through new legislation. And as for the 2 of you who are guilty thereof, punish them both. And if they repent and improve, then let them be. Lo, Allah is relenting, merciful. إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم، وكان الله عليما حكيما. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن، ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما. Forgiveness is only incumbent on Allah toward those who do evil in ignorance and then turn quickly in repentance to Allah. These are they toward whom Allah relenteth. Allah is ever knower, wise. The forgiveness is not for those who do ill deeds until when death attendeth upon one of them, he saith, Lo, I repent now, nor yet for those who die while they are disbelievers. For such we have prepared a painful doom. يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف، فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا، أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا. وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا.
ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا. O ye who believe, it is not lawful for you forcibly to inherit the women of your deceased kinsmen, nor that ye should put constraint upon them, that ye may take away a part of that which ye have given them, unless they be guilty of flagrant lewdness. But consort with them in kindness, for if ye hate them, it may happen that ye hate a thing wherein Allah hath placed much good. And if ye wish to exchange one wife for another, and ye have given unto one of them a sum of money, however great, take nothing from it. Would ye take it by the way of calumny and open wrong? How can you take it back after one of you hath gone in unto the other, and they have taken a strong pledge from you? And marry not those women whom your fathers married, except what hath already happened of that nature in the past. Lo, it was ever lewdness and abomination and an evil way. حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما. Forbidden unto you are your mothers, and your daughters, and your sisters, and your father's sisters, and your mother's sisters, and your brother's daughters, and your sister's daughters, and your foster mothers, and your foster sisters, and your mothers-in-law, and your stepdaughters who are under your protection, born of your women, unto whom you have gone in. But if you have not gone in unto them, then it is no sin for you to marry their daughters, and the wives of your sons who spring from your own loins. And it is forbidden unto you that ye should have two sisters together, except what hath already happened of that nature in the past. Lo, Allah is ever forgiving, merciful. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful. والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة
ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما. And all married women are forbidden unto you save those captives whom your right hands possess. It is a decree of Allah for you. Lawful unto you are all beyond those mentioned, so that ye seek them with your wealth in honest wedlock, not debauchery. And those of whom ye seek content by marrying them, give unto them their portions as a duty. And there is no sin for you in what ye do by mutual agreement after the duty hath been done. Lo, Allah is ever knower, wise. وَمَنْ لَمْ يَسْتَطِعْ مِنْكُمْ طَوْلًا أَنْ يَنْكِحَ الْمُحْصَنَاتِ الْمُؤْمِنَاتِ فَمِمَّا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ مِنْ فَتَيَاتِكُمُ الْمُؤْمِنَاتِ وَاللَّهُ أَعْلَمُ بِإِيمَانِكُمْ بعضكم من بعض فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب ذلك لمن خشي العنة منكم وأن تصبروا خير لكم والله غفور رحيم. And whoso is not able to afford to marry free believing women, let them marry from the believing maids whom your right hands possess. Allah knoweth best concerning your faith. Ye proceed one from another, so wed them by permission of their folk, and give unto them their portions in kindness, they being honest, not debauched, nor of loose conduct. And if when they are honorably married they commit lewdness, they shall incur the half of the punishment prescribed for free women in that case. This is for him among you who feareth to commit sin, but to have patience would be better for you. Allah is forgiving, merciful. يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا. Allah would explain to you and guide you by the examples of those who were before you and would turn to you in mercy. Allah is knower, wise. And Allah would turn to you in mercy, but those who follow vain desires would have you go tremendously astray. Allah would make the burden light for you, for man was created weak.
O ye who believe, squander not your wealth among yourselves in vanity, except it be a trade by mutual consent, and kill not one another. Lo, Allah is ever merciful unto you. And whoso doeth that through aggression and injustice, we shall cast him into fire, and that is ever easy for Allah. تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا. If ye avoid the great things which ye are forbidden, we will remit from you your evil deeds, and make you enter at a noble gate. And covet not the thing in which Allah hath made some of you excel others. Unto men a fortune from that which they have earned, and unto women a fortune from that which they have earned. Envy not one another, but ask Allah of His bounty. Lo, Allah is ever knower of all things. And unto each we have appointed heirs of that which parents and near kindred leave. And as for those with whom your right hands have made a covenant, give them their due. Lo, Allah is ever witness over all things. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا. Men are in charge of women because Allah hath made the one of them to excel the other, and because they spend of their property for the support of women. So good women are the obedient, guarding in secret that which Allah hath guarded. As for those from whom you fear rebellion, admonish them and banish them to beds apart and scourge them. Then if they obey you, seek not a way against them. Lo, Allah is ever high, exalted, great. وَإِنْ خِفْتُمْ شِقَاقَ بَيْنِهِمَا فَبَعَثُوا حَكَمًا مِّنْ أَهْلِهِ وَحَكَمًا مِّنْ أَهْلِهَا إِنْ يُرِيدَا إِصْلَاحًا يُوَفِّقِ اللَّهُ بَيْنَهُمَا إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلِيمًا خَبِيرًا. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى
والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. And if ye fear a breach between them twain, the man and wife, appoint an arbiter from his folk and an arbiter from her folk. If they desire amendment, Allah will make them of one mind. Lo, Allah is ever knower, aware. And serve Allah and ascribe nothing as partner unto Him. Show kindness unto parents, and unto near kindred, and orphans, and the needy, and unto the neighbor who is of kin unto you, and the neighbor who is not of kin, and the fellow traveler, and the wayfarer, and the slaves whom your right hands possess. Lo, Allah loveth not such as are proud and boastful. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما. إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما. فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا. Who hoard their wealth and enjoin avarice on others, and hide that which Allah hath bestowed upon them of His bounty. For disbelievers we prepare a shameful doom. And also those who spend their wealth in order to be seen of men, and believe not in Allah nor the last day. Whoso taketh Satan for a comrade, a bad comrade hath he. What have they to fear if they believe in Allah and the last day, and spend aright that which Allah hath bestowed upon them, when Allah is ever aware of them, and all they do? Lo, Allah wrongeth not even of the weight of an ant, and if there is a good deed, He will double it and will give the doer from His presence an immense reward. But how will it be with them when we bring of every people a witness, and we bring thee, O Muhammad, a witness against these? On that day, those who disbelieved and disobeyed the Messenger will wish that they were level with the ground, and they can hide no fact from Allah. يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط
أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا. O ye who believe, draw not near unto prayer when ye are drunken, till ye know that which ye utter, nor when ye are polluted, save when journeying upon the road till ye have bathed. And if ye be ill or on a journey, or one of you cometh from the closet, or ye have touched women, and ye find not water, then go to high clean soil, and rub your faces and your hands therewith. Lo, Allah is benign, forgiving. Seest thou not those unto whom a portion of the scripture hath been given, how they purchase error and seek to make you Muslims err from the right way? Allah knoweth best who are your enemies. Allah is sufficient as a friend, and Allah is sufficient as a helper. من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا. Some of those who are Jews change words from their context and say, we hear and disobey. Hear thou as one who heareth not, and listen to us, distorting with their tongues and slandering religion. If they had said, we hear and we obey, hear thou and look at us, it had been better for them and more upright. But Allah hath cursed them for their disbelief, so they believe not save a few. O ye unto whom the scripture hath been given, believe in what we have revealed, confirming that which ye possess, before we destroy countenances so as to confound them, or curse them as we curse the Sabbath breakers of old time. The commandment of Allah is always executed. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما. ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا.
انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا. Lo, Allah forgiveth not that a partner should be ascribed unto Him. He forgiveth all save that to whom He will. Whoso ascribeth partners to Allah, he hath indeed invented a tremendous sin. Hast thou not seen those who praise themselves for purity? Nay, Allah purifieth whom He will, and they will not be wrong even the hair upon a date stone. See how they invent lies about Allah? That of itself is flagrant sin. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا